Shalom semua, tajuk renungan kita pada hari ini ialah istri Potifar. Kejadian 39 ayat 9 menyatakan, di dalam rumah ini tidak ada seorang pun yang lebih besar kuasanya daripada aku, dan Tuanku tidak menahan apa-apapun daripada aku, kecuali Cik Puan karena Cik Puan istrinya. Bagaimanakah mungkin aku melakukan kejahatan yang besar ini dan berdosa terhadap Allah? Kita hidup dalam masyarakat yang obses dan terdedah dengan seks. Hollywood telah menjadi penyokong yang paling berpengaruh terhadap tanggapan sesat ini dengan menyamakan seks dengan cinta. Ia memaparkan bahwa manusia, lelaki dan perempuan, belia dan dewasa, mempunyai kebebasan untuk melakukan apa sahaja yang mereka mahu dengan keinginan seksual mereka sendiri. Satu-satunya batas kecil yang diberi sebagai amaran adalah untuk mengamalkan seks selamat. Kita semua sentiasa dihujani dengan ide seks dalam iklan, komersial, rancangan TV, film, musik, dan sudah tentu internet. Kisah Yusuf dan istri Potifar adalah contoh yang jelas bagi zaman kita. Kitab suci menceritakan, jadi meskipun hari demi hari dia memujuk Yusuf, namun Yusuf tidak mengindahkan pujukannya untuk tidur di sisinya ataupun sekadar bersama-samanya dalam ayat 10. Pasti sukar bagi Yusuf untuk tetap setia kepada Tuhan setiap hari. Kita juga harus menambah bahwa wanita itu boleh mengarahnya. Dia adalah istri tuannya dan Yusuf hanyalah seorang hamba. Bagaimanakah Yusuf mengelak godaan hebat ini dan mengatasinya? Pertama, dia membuat komitmen untuk setia kepada Tuhan nenek moyangnya semasa dia dalam perjalanan ke Mesir. Kedua, dia menghormati Potifar, tuan dan sahabatnya. Tetapi Yusuf menolaknya. Katanya kepada istri tuannya itu, sesungguhnya dengan bantuanku tuanku itu tidak perlu memikirkan apa-apa lagi di rumah ini. Segala sesuatu yang dimilikinya telah diserahkannya ke dalam kuasa tadbir urusku. Di dalam rumah ini tidak ada seorang pun yang lebih besar kuasanya daripada aku, dan tuanku tidak menahan apa-apapun daripada aku kecuali Cik Puan, karena Cik Puan istrinya. Bagaimanakah mungkin aku melakukan kejahatan yang besar ini dan berdosa terhadap Allah? Dalam ayat 8 dan 9. Ketiga, dia sadar dengan jelas bahwa kehadiran Tuhan ada dalam hidupnya. Baca semula ayat kita untuk hari ini. Kesadaran kehadiran Tuhan yang kekal ini diberikan kepada orang yang mengekalkan hubungan harian mereka dengan Pencipta melalui bacaan Alkitab dan doa. Akhirnya Yusuf lari keluar dalam ayat 12. Apabila godaan itu datang, kita tidak boleh berunding dengan setan. Kita harus lari secepat mungkin. Melalui contoh Yusuf, kita telah diberi petua untuk mengatasi godaan seperti istri Potifar. Demikianlah renungan kita pada hari ini. Tuhan memberkati.